Дорогие друзья, сәлем всем. Итак, у нас сегодня будет такое титуларша сөйлеме қойын. Бүгін бізде құрметті көрермендер, құрметті YouTube-ты жақсы көретін достар, Insta достар, Қазақстанның группа 91 тобының әндерін, белгілі мировой хит Despacito әнінің минусына салып, орындап көреміз қазір бірнеше әнін. Олай болса, қарсы алыңыздар. Бір ауыз сөзің маған айтқан сенің, орындалмай қалған кездерім болмаған. Жетпеді төзім еркелетіп келдім сені құшағымда. Өкпелеп бейнең ұнайды, бұлданба маған олай. Күлемін саған қарай мен. Мені айыптама, сенбе ғажайыптарға. Сен жоқ мен бәрібір өзгере алмай. Басыма бәле болды бұның бәрі. Дым қатсындай құрдасын үйдің әлін. Бүйтесін бәдем бұйырма, саған ешіп бейне бұйырма. Айтшы не қалайтыныңды, қалмайтыныңды. Далай қылдым бірақ таппадым көңіліңді. Алайында қымбат саттырға көңіліңді. Қанаға таппағандықтан ойнай, ойбай, қоймай шашатты мені. Ойымда сен бейнеңді қалай, қалай айтайын. Әрі сені қабылдай алмайым. Сенің баяу қозғалғаның ұнайды, тура қарағаның ұнайды. Солай сенің өте баяу қозғалғаның ұнай, тура қарағаның ұнайды. Дәл солай кейде шақырғым келеді сені баяу биге, дымға қарамай. Сонымен білемін әркімнің таңдауы бар, ал менде арман бар. Солай дейік, білемін сенің де таңдауың бар, сенде арман бар. Сенбеге таптай, сен құлағанда тай, болмайды олай. Білмеймін кім қандай, бірақ сенуге әдай. Мендік жүректі ай. Неге бәрі мұз, неге бәрі мұз? Мүмкін күн шыққанда дейін бірге күзде тұрамыз. Жоқ жоқ жоқ, оу шекаралай, оу сені жұмындағы кеткендерде бардың. Құлдарымды тардың, енді қарамай бересек. Халыңдамай, уай, қыстың үмістен қысымына құлайын. Күзірің ереседе, құлымдайға сайын алыстайын. Неге семін, сөмірің сайын алыстайын. Неге семін, сен үшін дайындыға шайын. Неге семін, солай, солай, бәрі ойдағдай.
көзіңді жұм осып бір сәтке. Ештеңеге ойыңда бөлме, екі жүрек үнсіз қалса сол алғашқы жалынды жағайықшы қайтадан. Қалдырма мені сөнген сезімді қайта өзге, менімен қайта айтпайын деп сайтан. Алғыр махаббат арадағы бар шырыланды ғойдан. Саған ғашықпын, сенде болған сезімдерді қаршы.